Kalau laki-laki sarupo kami ko, istrinyo, amaknyo, ayahnyo, anaknyo, cucunyo, minantunyo. Nah, cuba kita baca ayatnya ya. Kalau ibu ingin membaca beko di rumah, sureknyo surek nomor 13 atau surek Ar-Ra'du. Ya kan? Nah. A kecek Allah dalam surek ko. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Nah, tu syaratnyo untuk masuk surga tu. Orang yang sabar mencari ridha Allah. Jadi sabar tu bukan manahan ati, ya kan? Tapi mancari ridha Allah. Kalau sabar tu manahan ati, stres awaknyo. Akhirnyo bisa tagang. Iya kan? Payah dek manahan ati. Ah, tu ndak sabar. Jadi sabar tu mencari ridha Allah. Kenapa? Kesabaran pertama membuat denyut nadi kita stabil. Itu boleh diuji, Bu. Cubolah ibu berang-berang, ah, resek danyuik nadi. Caliak muko di camin. Urang berang tu ndak rancak bantuaknyo doh, Bu. Caliaklah dalam camin. Iya kan? Tu. Tidak cantik bentuknya ketika marah itu. Ya kan? Maka Allah menyuruh kalau ingin masuk surga, sabarlah mencari ridha Allah. Karena apa? Di dunia ini apa yang kita rencanakan tidak mungkin sesuai dengan rencana itu yang kita dapatkan. Ambo curito sajolah diri ambo, yo. Ambo kan acok diundang urang mangaji ko. Sakalinyo undang dek Universitas Baitur Rahmah, nyo maulang tahunan rektornyo. Rektornyo tu kutiko tu lah baumua 80. Lah payah bajalan. Ulang tahun lah tu. Baliau tu 50 tahun sudah nikah, masih hiduik kaduonyo. Jadi ulang tahun ameh namonyo. Sampai pernikahan 50 tahun, ado pitih awak. Basuok-suok lah suami isteri, pi tangan lah retek macik sendok tu. Lah gaek. Ha. Iya kan? Naiak pentas tu babimbiang. Ah, nan magiah biayanyo, ibu nan punyo yayasan ko, Ibu J tu. Ya kan? Baliau nan mambiayai ulang tahun pernikahan ameh 50 tahun. Ya kan? Ambo ado lo rencana ambo mode itu dulu. Tapi Allah ndak mangabulkan. Bab itu, 43 tahunnyo ambo nyo tinggaan dek ibu. Sampai kini ndak baliak-baliaknyo lai. Kok baliak je nyo sakali satahun kan ndak baa tu. Kok lah 3 tahun lah ndak ado baliak. Iya, itu. 43 tahun nyo. Tu ndak jadi batua baulang tahun ameh doh. Kalau diganti jo nan baru, tu ndak bisa lo disambuangan itu doh. Nah, ini kaum muslimin. Jadi, a nan kito rencanakan di dunia ko, indak dapek bak kato awak doh. Pasti yang memutuskan Allah. Ah, maka kita harus sabar. Iya kan? Para jemaah, baju rayo lah ado. Kue rayo lah ado. Oh, kain saruang untuak jo baju koko untuak sambayang rayo lah ado. Cuma nan alun kalua THR. Ha. THR ko dapek urang karajo lo konyo. Iya kan? Ha, kalau kami nan lah pensiun ko namonyo BHR. Kalau THR tu sabulan gaji, Pak. Pi kalau BHR, kemampuan perusahaan. Ah, tahun dahulu dapek kami BHR ko 700 ribu. Gadang honor nuzul Quran lain dari itu. Iya kan? Ah, tahun kini alun ado kaba, alun ndak babas. Ha. Alun ado lah. Ko lah ka rayo ari lah. Ko kami ko urang pensiun se kaduonyo kami. Urang pensiun ko lai tahu ibu nasibnyo. Lah bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Ha. Iya kan? Ha. Iya kan? Jadi, mudah-mudahan kalua jo BHR ko. Para jemaah yang terhormat, ibu-ibu yang saya muliakan, jadi ndak bisa di dunia ko sasuai jo kandak awak. Maka apa yang terjadi, kita harus sabar. Ndak kalua BHR, sabar. Iya kan? Maha bareh, sabar. Diambiak urang suami awak, sabar. Ka dipangan. Dikatuju dek urang. Iya kan? Ndak bisa kito tahan-tahan tu dah. Kamaliangan awak sabar. Sebab apa? Itu takdir Allah untuk kita. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Jadi, kalau ingin masuk surga, sabarlah karena mencari rida Allah. Ingat, lai dapek di ibu pantunnyo? Bia den tunjuakan. Indak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Ah, itu harus. Kemudian, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, yang saya muliakan, kalau ingin masuk sarugo, wa aqamus salah. Dirikan salat. Ndak karajokan doh, dirikan. Kalau mangarajoan salat ko banyak urang. Tapi nyo bampok jo, minum mangkareh jo, bajudi jo. Karena apa? Salat tu ndak jadi pendiriannyo. Hanya sekedar mangarajoan se. Kalau jadi pendirian salat tu, ibu-ibu dan bapak-bapak, maka salat itu akan bisa melarang manusia dari pekerjaan yang keji dan pekerjaan yang mungkar. Judi, keji. Zina, mungkar. Ya kan? Narkoba, keji. Ganja, keji. Ya. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, dirikanlah salat. Kalau jadi pendiriannyo, mako salat tu berfungsi, "Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Nah, sudah tu alai. "Wa anfaqu mimma razaqnahum sirra." Infakkanlah sabagian harato sacaro rahasia. Nah. Rahasia tu baa, ndak ingin awak disurekan pangurus, ndak ingin awak diketahui urang lain. Tapi ibadah nan sabana bisa rahasia tu cieknyo. A tu, ibadah puaso. Ibadah puaso tu awak se nan tahu jo Allah tu nyo, Bu. Suami ibu ndak tahu tu doh. Kami laki-laki ko istri ndak tahu tu doh. Kan samo makan sahur mah, Ustaz. Iyo, samo makan sahur, iyo. Iya kan? Tapi suaminya ini di pasar, nyo masuak ka warung kulambu. Nyo ndak puaso sabananyo doh. Abih ko ka pulang ko nyo agiah muncuangnyo nan maminyak ko badak bareh. Atau nyo maleo-leo sajo tu. Kanai na puaso den ari ko. Padahal kalera tu sudah makan lamang tapai mah siang hari. Nah, jadi ibadah rahasia itu hanya puasa. Sadakah saindak-indaknyo, infak tu, urang nan manarimo. Kan tahu nyo tu, sia nan maagiah infak. Salat ndak bisa dirahasiakan, nampak dek urang. Pai naiak haji tu nan tak bisa nah. Kenapa? Naiak haji tu kaum muslimin mandaftar ka bank, pareso kesehatan ka puskesmas, tu diikuti manasik haji tu 9 bulan. Ha. Sudah tu nyo anta dek pamili ka kapa tabang. Baa marasionyo? Ndak bisa. Nah, jadi infak pun ndak bisa sebenarnya dirahasiakan. Nah, makonyo infak tu buliah jo buek laporan dek pangurus di papan tu. Ibu Nurbaiti 1 juta untuk keperluan, ya kan, pengeluaran Ramadan. Nah, buliah. Itu ndak ria gitu doh. Tapi kalau ibu manyangko pitih tu pitih ibu, ndak pitih Allah, ayo ria, Pak. Ini saya berikan untuk Surau Melati, rezeki dari Engkau, ya Allah. Aku kembalikan sebahagian untuk jalan Engkau. Itu bukan ria. Nah, sudah tu alai. Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah. Nah, iko rancak na bulan puaso dilakuan ko. Kalau ingin ibu masuk sarugo, iya kan, jo apak, sukolah mambaleh keburukan urang jo nan baiak. Urang tu babuek buruak ka awak, ndak pernah nyo babuek baiak ka awak tu. Iya kan? Dalam segi a sajo. Ha. Kaum muslimin, pai nyo batandang ka rumah awak. Rumah awak rancak, ah, keceknyo. Di ma dapek pitih di kalera ko sarancak ko nah rumah. Hanyo basangko buruak sajo ka awak. Kecek Allah, baleh jo nan baiak. Memang barek ko. Tapi upahnyo ndak tangguang-tangguang, sarugo. Iya kan? Sarugo tu, Bu, ndak ado samo jo dunia ko saketek jo. A nan paliang rancak ibu caliak di dunia ko, jan dibandiang jo sarugo. Karena sorga itu serba kekal. Mudo kekal. Sakik ndak ado, sehat kekal, kekayaan kekal. Ndak ado nan samantaro sinan lai. Salamo-lamonyo. Nan sero lai ciek lai, awak ndak disuruah salat di sarugo tu lai. Ndak disuruah puaso. Iya kan? Awak sinan manyabik sajo lai, ndak ado batanam. Ah, itu sorga itu. Ah, syarat-syaratnyo nan kito sabuik yang tadi. Baleh nan buruak jo nan maelok. Babuek buruak urang ka awak tu biasolah. Baleh jo nan baiak. Iya kan? Kalau inyo akan dapek hukuman dek Allah, sabab urang babuek nan buruak, nan buruak tu babaliak ka inyo. Ndak usah awak mambalehan. Iya kan? Allah akan membalasnya. Ulaika lahum uqbad dar. Ah, baru kito dapek tampek nan baik untuk kembali tu, namanya sorga. Bahaso Al-Qurannyo jannah. Jannah, bahaso awaknyo sorga. Lah masuak kito ka sarugo tu dengan syarat-syarat nan tadi, sabar mencari rida Allah, lai mandirian salat, lai bainfak secara rahasia atau terang-terangan, lai namuah mambaleh nan buruak jo nan baiak, lah masuak ka sarugo tu. Yadkhulunaha, masuak lo lah ka sinan keluarga awak tadi. Lah bakumpua awak di dalam sadonyo. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Malaikat masuak dari pintu-pintu sarugo tu. Ibu kan sadang santai keluarga sinan tu, minantu kai, iya kan? Ha, makan bakso. Yo, kok a nan nyo asiang dek Allah lah. Iya kan? Ah, masuak malaikat ka dalam. Ah, katonyo, "Wallazi salamun alaikum." Selamatlah kamu. Iya kan? Nyo doaan awak, "Selamatlah kamu. Bima sabartum." Kamu karena sabar semasa hidup di dunia. Fa ni'ma uqbad dar. Dapeklah nikmat nan sarupo iko ko kini. Salah satu sarana dan prasarana untuk kito sabar tu melatih diri dengan puasa. Ari lah pukua 6 lewat 22, 2 minik lai ka babuko. Lamang tapai ado dalam biliak, urang ndak ado mancaliak. Lai amuah Apak mambukoan puaso, Pak, sabalun tabuah bunyi? Ah, itulah kesabaran. Kok dipabukoan kan ndak ka nampak dek urang tu doh. Tapi nan mancaliak sia? Allah. Ah, itu sabar. Sebenarnya, Bu, kalau kito manunggu dibuek sagalo aia pisang tu, ah, sebenarnyo ari 5 minik lai ka puaso, tapi pangana awak kan, bara minik lai, bara minik, lamonyo tu, Pak. Lamonyo. Iya kan? Samo jo urang mandanga kaji sambia lalok. Ha, lah sudah se ustaz tadi je. Tu lah sudah se nyo awak lalok mandanga. Iya kan? Ini bapak-bapak dan ibu. Iya kan? Itu nyo. Nah. Jadi ambo doakan jamaah Surau Melati ko masuak sarugo sado. Amin. Ambo doa lo, Bu. Masuak lo ustaz tu, walaupun nyo lah basarik, yo mangko sarik ambo kamari, Bu. Ambo utus kawan. Yo baa tu ah. Nyo rakam di apak ko baduo. Dirakam apak baduo ko babayo, Bu. Dirakam di Palinggam ko, tapi suaro ko sampai ka Melbourne. Iyo, Bu. Urang Minang nan tingga di Melbourne, nyo iduikan YouTube. Ako sia Ustaz Kalera ko, kito panggia lah nyo kamari, cek. Ka sinan memang alun sampai lai. Tapi puaso kini, wirid Ramadan ko sampai ka Bali. Ka Jakarta. Ndak ado nan biaso tu doh. Nan biaso Lolong, Balanti, Palinggam, Pasa Gadang. Iya kan? Bandolo. Itu sajo nyo, Gaduik. Iya kan? Ako, dek apak ko. Iyo kan? Nyo rakam model iko ko. Abih ko nyo tayangan. Iyo kan? Ibu kali mancaliak tu. Jan lupo maantak jo tunjuak, subscribe namonyo. Ah, sudah tu dibagian ka kawan-kawan, di-share video tu ka grup jo kawan-kawan, ya kan? Ah, ibu man-share tu samo pahalonyo jo ambo badakwah kini. Sabab nan ibu share tu adolah pangajian. Nyo murah sajo, bitu sajo mah. Ha. Lah takirim ka urang lain. Dia nyo danga di urang lain. Ya kan? Batali-tali pahalonyo. Ado kawan mangadu ka ambo, "Ustaz, rekaman-rekaman Ustaz jo kawan Ustaz ko nyo cempalak lo di urang lain, bialah," kecek. Kan batambah jo pahalo awak tu. Ya kan? Ini kami. Pahalo awak batambah. Sabab asa kaji tu dari awak. Ya kan? Ah, makin banyak urang manyebarkan, makin banyak pahalonyo. Ya kan? Nan kaduo, Bu. Ya kan? Ambo ndak materialistis gitu. Kalua tu ndak samo nurnyo jo di Palinggam tu. Ibu-ibu dan bapak-bapak. Balain nurnyo. Karano dek jauah. Tambah jo sewa pesawat. Buliah lo anak dibawo ciek tu. Nan keceknyo bawolah bini ka Ustaz. Bini ndak ado lai, cek. Ka dibawo bini urang tu heboh kau. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Urang rumah tu ndak ado lai, cek. Jadi anak bisa dibawo ciek. Ah, bara tu ongkosnyo, Bu, pesawat ka Bontang tu, ka Samarinda. Iyo. Ndak tabayang dek ambo dulu tu doh wirid ka sampai ka sinan. Tanyato urang Minang ko di ma se nyo ado tingga. Iyo kan? Jadi nyo danga kaji ko. Ha, ingin nyo batamu jo ustaz ko, nyo undang ka sinan. Ambo yakin kok ado lah janjang ka bulan nah. Apo iyo urang Minang manggaleh sate kan? Tapi janjang ndak ado ka bulan. Nah, itulah kaji kito malam kini. Mudah-mudahan kito batamu di sarugo nanti. Sabab lagu Minang se ado itu. Uda den nanti dalam sarugo. Cek, nyo ndak sampai cintanyo di dunia ko, nyo nanti dalam. Ah, mudah-mudahan jamaah Surau Melati ko bananti-nantian kito dalam sarugo nanti. Amin. Ya Rabbal Alamin. Den pulang lah, yo. Nah, banyak maaf kalau ado nan salah, ka Allah ambo minta ampun, ka jamaah ambo minta dimaafkan. Selamat menunggu hari rayo, semoga Allah memberi ibu dan bapak kesehatan. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.